J'arrivais à la frontière slovène, c'était 1h du matin, le 10 janvier. Et là donc, je suis arrivé là-bas. Le Slovène, ils m'ont affiché sur le Schengen, comme quoi je n'ai pas le droit de rentrer en Europe. Du coup, le fait que tu ne puisses pas avoir de visa pour rentrer, tu aurais quand même pu passer par une autre frontière ou... Oui, je pouvais passer ça, je pouvais faire ça, mais je n'ai pas fait parce que je ne voulais pas, si jamais ils m'arrêtent dans un autre pays, je risque de me faire une durée de plus que 5 ans. Une interdiction? Oui, une interdiction de plus que 5 ans. Et du coup, il y a beaucoup de gens qui sont dans ce cas, qui vivent dans les Balkans, qui ne sont pas encore intégrés dans l'espace Schengen? Oui, il y en a beaucoup. Et quelles sont leurs motivations pour aller vers l'ouest? Chez nous, par exemple, au Balkan, la vie est dure. Les gens ils travaillent, par exemple, 100-150 € par mois. On voit les gens qui travaillent dans le restaurant, ils ne gagnent même pas 200 €. Et qu'est-ce qu'ils préfèrent pour quelque chose de mieux? Et c'est facile d'obtenir des papiers pour rester une fois qu'on a passé les frontières? Enfin, comment ça se passe pour tous les gens qui sont... Mais les gens ils préfèrent tout de suite qu'ils rentrent dans un pays européen, de trouver quelqu'un, une fille, ou bien pour se faire... d'arriver juste pour recevoir les papiers. Par exemple, de faire un mariage. Avant de quitter Mitrovica, nous passons par l'église orthodoxe, au nord dans le quartier serbe. D'ici, on peut voir toute la ville. Au sud, on entend les muezzins qui chantent. L'instant est assez magique. Finalement, c'est symbolique de cette ville où plusieurs communautés essayent de cohabiter. On voit bien aujourd'hui, 12 ans après le conflit, que les choses ne sont toujours pas faciles. Mais à travers les projets qu'on a pu visiter, on se rend compte que le dialogue entre les ethnies existe, mais que les jeunes générations vont avoir encore beaucoup à faire pour effacer les traces laissées par la guerre. À Skopje est née une véritable figure planétaire, Agnès Konja Boiagiu, mieux connue sous le nom de Mère Teresa. Catholique albanaise de nationalité indienne, Mère Teresa va pendant plus de 40 ans consacrer sa vie aux pauvres, aux malades et aux laissés pour compte, d'abord en Inde et puis dans d'autres pays. Elle fonde les Sœurs missionnaires de la Charité, reconnaissables à leur sari blanc et bleu. Mère Teresa nous apprend à faire une distinction entre la pauvreté librement choisie de ces religieuses, qui est un signe, et la misère imposée, qui est le résultat de la pauvreté. Pour elle, c'est le résultat de notre refus de partager. Dieu n'a pas créé la pauvreté, il nous a seulement créés, nous. Donc la congrégation des Sœurs de la Charité agit au nom de Mère Teresa. Elles ont un orphelinat à l'étage et elles distribuent aussi de la nourriture aux personnes les plus démunies. C'est touchant de voir comment elles se dévouent à cette cause-là, en fait, elles ne sont pas présentes sur les médias, elles ne cherchent pas à attirer les médias, elles ne cherchent pas à avoir forcément de l'argent régulier, elles refusent d'ailleurs certains dons si ça devient des subventions régulières, elles n'en veulent pas. Donc finalement, elles veulent garder leur indépendance, mener leur action à bien en étant indépendants, sans être récupérées par différents mouvements ou être utilisées, à ce que leurs images, elles veulent pas que leur image soit utilisée par d'autres mouvements, par un État. Elles n'ont même pas voulu nous accorder d'interview et c'est une preuve de dévotion totale qui surpasse le fait qu'elles soient médiatisées, qui pourrait aussi les aider. Il y a une des phrases qu'a dit l'une des sœurs qui nous a reçues que j'ai beaucoup aimée, c'est que chaque personne qui a côtoyé Mère Teresa pourrait dire que c'est à elle qu'elle a donné le plus d'amour. Et ça montre à quel point Mère Teresa, j'imagine, avait ce don d'empathie et qu'elle pouvait connecter avec les gens à une échelle qui surpasse tout. Et c'est le message qu'elles nous ont essayé de nous faire passer en nous accueillant si gentiment et si intimement. Shenhtja Marina na e hyjet, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen.
io come una donna albanese, io ho una speranza, diciamo, che adesso stiamo camminando, andare avanti, diciamo andiamo indietro europea, i paesi europei, però qui piano piano, come i giovani, come diciamo sono usciti fuori, hanno visto le mentalità diverse di altri paesi e poi noi siamo un popolo che siamo dappertutto usciti in tutto il mondo. Così vediamo le altre culture, le altre mentalità e poi ci torniamo in Albania, si ritorna e poi io penso che anche loro hanno gli occhi più aperti, hanno diciamo, il gusto più bello, diciamo che non pensano più come era prima. Radio Maria si sente tramite internet in tutto il mondo. Invece, secondo Reti, si sente in Kosovo, in una parte di Kosovo, Albania tutto e poi Montenegro, siamo vicino. In altri paesi si sente tramite internet, perché i reti non sono ancora. Però questa radio è sempre albanese, nella nostra lingua albanese. Vuol dire che più attiva, più, diciamo, più concentrata e più cantata, la preghiera è più completa. Diciamo che è più bello anche per esempio ascoltare la musica, è molto importante diciamo, nella preghiera, anche nella Santa Messa. Si cantano i canti, così ci sono proprio i parti che si può cantare i canti. La musica è molto, diciamo, anche ti spinge di più, secondo me, ti spinge di più nella contemplazione, nella preghiera profonda. Diciamo, non una preghiera superficiale, però una preghiera profonda, che proprio canta, quando cantiamo si sente proprio dal cuore. Sono Sor Vida Ademi, vengo da Kosovo, un paese nelle montagne anche, e vengo da una famiglia musulmana. In Kosovo era un'altra realtà, per esempio noi in Kosovo eravamo con i serbi sempre così in guerra, come dire, sempre, non eravamo mai bene. Mio padre e anche mia famiglia dice questo non è per noi. Suore sono buone, sì, perché hanno visto che le suore lavorano bene, non avevano contro delle suore, perché hanno aiutato tanto, non avevano, anche avevano, con la medicina hanno aiutato tanto questi poveri. In Albania la maggior parte sono musulmani, poi sono ortodossi e poi cattolici. Questa zona era una molto piccola zona, come vicino a Scutari e come tanti uomini vengono dalle montagne e nelle montagne veramente era una vita molto difficile. Grazie a Dio per abbiamo avuto anche benefattori che hanno portato tanto il cibo, non avevano anche il cibo e così abbiamo cominciato. E loro anche piano piano, non è come all'inizio, ma questo centro è molto importante. A trasmettere valore, essere discepoli di Gesù, come Gesù ha fatto, anche noi
io e loro dovevamo fare. E Gesù ha voluto l'uomo, ha servito, ha aiutato. È così. È molto importante un rispetto per tutti, una libertà, anche spirituale libertà. Così per me è molto importante. EU is creating a crossroads, and Europe is at a crossroads. The greatest threat that I see is from intolerance. I think there's a growing popularity amongst nationalist parties, and I think that actually causes a lot of friction that can cause problems when we're trying to create a multi-ethnic union. I really hope that as we are a part of the Europe, to be really a part of Europe, not just to be in the map, but to be a part of Europe in every sense. Because we are here in Kosovo like some kind of cage in the middle of Europe. We are closed in each side, we cannot move freely, as Albania, as Serbia, and as Roma, everybody. And I really hope that our children and our future generations can feel them as Europeans, as other places of Europe. We all had prejudices at that time. I'm speaking about late 80s, beginning of 90s. Certainly they had prejudices about Albania, and we in Albania had various prejudices about the world, about the system, about politics. It was before the changes. We hear a lot the politicians of Albania say that young people of Albania, they are the future. Well, I believe that it's not just this. Young people of Albania, they are definitely the future, but they are also the present. And as being as the present, we have to start getting them involved even more today and not wait for the future to come. Albania, it's a very young nation, which is very important. I mean, the average age now, it's less than 30. Besides Kosovo, it's one of the youngest nations in Europe, so it has a great whole of potential amongst young people. A considerable part of Albanian youth has also been able to see European countries and to live there, study there, or have some sort of exchange with other Europeans, be it from Western Europe or Eastern Europe. So I think there is somewhat of an idea, and people are very enthusiastic about it. Albanians feel Europeans because they belong to Europe geographically. They belong to Europe as far as the system of values that they have embraced through the centuries are concerned. In terms of aspirations, I think there's excitement about more opportunity to travel, more opportunity to study abroad, more opportunity to exchange experiences. At the same time, I would be careful about the need to have better information and needs to have a better knowledge of what is really part of the process for youth as well, in terms of employment, in terms of ability to compete. And I think those are the aspects where more could be done. Certainly that joining European Union is not only a formal act of becoming a member of a family, of a club, but first of all it's a matter of reaching certain standards, certain
let's say, standards which in the very end impact substantially the life of the people. I visited first Macedonia, and that was my first trip in the Balkans. And I was very surprised because obviously being born in Western Europe, I just heard before about war and image rather negative calling the Balkans. Përsa e përket Ballkanit, nuk është se unë pavarësisht se jam një person I lindur në Nous croyons que l'Europe aujourd'hui, il devra changer, pas seulement pour l'eux-mêmes, mais aussi pour nous. Then there was this confusion about the vocabulary because in French, for instance, we know what is a nationality, what are the ethnies that are composing the country, but we don't live beyond the borders. Comme nous acceptons la culture et les traditions européennes, je crois que les Européens doivent aussi accepter notre tradition et notre culture, et notre manière d'expression et notre mentalité de vivre. The Balkans, it's a very vivid region with a very recent history of love and hatred. I've once heard the explanation of the word Balkan, being Bal and Kan, being blood and honey. And I think and I hope that we've left the blood part behind and we're moving towards the better future. Estamos en el centro del lago y estamos cerca de la frontera entre los tres países. Por ahí está Albania, estas montañas con la niebla. Ahí están los primeros pueblos y a partir de esta isla de aquí que se llama Golemgrad y hacia la derecha es Skopje, Fyrom. Desde hace muchos años que he sentido una atracción muy fuerte por esta región de Europa, pero nunca he entendido muy bien por qué. Supongo que en parte me atrae el hecho de que es como la frontera entre Europa y Oriente y bueno, que de alguna manera que no está el materialismo, no es un mundo tan materialista como Occidente, ¿no? Que las cosas van más despacio, es un poco como que es un poco mi casa espiritual, los Balcanes, ¿no? Pero, no sé, un poco se me escapa también, no sé por qué me gustan. El primer pueblo de Skopje, que está a 5 kilómetros de Lemos, pero tardas tienes que hacer unos 200 kilómetros para llegar allí. Tienes que ir a Florian, tienes que ir a Vítola, y podrías ir y claro, sería mucho mejor para el turismo si las fronteras estuvieran abiertas y, imagínate, ¿no? Todos estos pueblos alrededor de 3 países en el centro de los Balcanes, pues para el turismo sería súper interesante. Sería un destino turístico
imagínate, si estuvieran abiertas las fronteras, pues las posibilidades para el turismo serían inmensas, ¿no? Un lago en el corazón de los Balcanes con 3 culturas tan diferentes y tan similares, bueno, sería increíble, ¿no? Una oportunidad turística así, creo. Et aussi quelque chose, c'est que par rapport à tout ce qu'on a vu, il y a certaines personnes qu'on ne pourra pas reciter, de quelles on n'a pas obtenu d'interview. Et ça, c'est lié à la situation qui est très très tendue au final, et puis à tous les conflits d'intérêts qu'il y a qui ne sont pas officiels.